Amu mekure alapa onito oirrag noo yeyio likitoikitio yiok. Neeku ore mpaka budget oonkulak ake enkerai kitashe orbene. Neipasa miata endaa nanyai paa orbene loonkulak iyata budget. Paa ilotu amanaa toonkorkoti aitisha yiok abolu entauya naigero mee miking'ura ntoyie emutunyi niking'or olosho piilotu aitisha yiok. And that is why the wise man says the more the bouncing the lesser the brain. Ainyoo nikincho nkoorai naa nyoo nikincho ntokoosa tinimidolita enedolita lewa lirisiore piton ainyal enkata piintir taisere. Enkata natayio enkata nakituak enkata lolewa lonkorkori enkata amu ore iltung'anak muj otaasishore enkata naa kenya irng'anayio lenkata entejo esaai oleng ore pooki ng'ae otadalare enkata naa kelotu aishir inositae irng'anayio lenyoo kelotu aishir inositae irng'anayio lenkata entejo esaai oleng ore intomonok nitu eeku ilowuarak toonkang'itie naatipika Enkai naa keponu aisikara toonkolong'i naagira aponu aanya irng'anayio lenyoo lenkata. Entejo esaai oleng. Kake amaa tinidalare enkata, kai inko pee mintir toonkolong'i naagira aponu? Entaa ntomonok etipat ormareita ootipika ntae Enkai emidalare enkata. Pee king'oroo nkiitin naishoo iyiook Enkai, niking'oroo olosho nikitum aatijing ewueji nemayiana neyieu Olaitoriani. Entejo esaai oleng. Aasishore enkata amu torrok inyoo? Tinikincho Enkai nafasi ya kuimba. Taranya enaa olimigil arany amu keloito enkata. Tapala. Ore ntoyie inonok idipa ailepu, etaa kejito nini, ng'una piiwuang'a pee kijing orkasi. Neeku tenitu iasishore iyie enkata, kirowua enkop. Tenaa ira olaoshoni le vyombo, toosho amu ore kuna ayiok naagira ailepu, mme toonkaik ewosh ninche, toolng'ejepa. Amu aikata kelotu enkata, keloito ninye enkata. Nejo Ororei le Nkai, entaasishore enkata. Amu torrok inyoo? Torrok inkolong'i. Enejo Esaai oleng. Enkata. Nejo sii enkata. Ibung'a ilo tung'ani losiriri ake, tapala tentitim, taasishore enkata amu torrok nyoo natomona kuna entejo esaai oleng. Kemegol tinimir kule oonkishu larin oobanji nemelioi orkuo le kine liata tenkang nimisumita enkerai ninye nasari osotua le papa o yieyio. Neeku irpapit ake ipik elukunya. Naa ore kulo papit kitayiolo apashitani pee kipik alaji metaa ore itipika loo nkeek imiet niking'eyu te wiki. Inji inkunita ajo kayieu nayieng'u kulo peyie eitoki aigilie irkulikae kitayiolito apa nkiyang'ita. Neeku ore kule naatipika Enkai nkaik inonok Nemekure eok orpayian tenkang, nemeok inkiitin, kegomita nkik, neme osinka le Nkai litu esotisho iyie natang'adie pookin. Nemelio orkuo, nemelio olashe, nemelio empulo nishet. Paa iton adalare enkata nimiyiolo enaikununye nkolong'i e taisere. Nejo Bibilia, entaasishore enkata amu torrok inyoo? Nkolong'i. Nejo Esaai oleng. Ashe. Olame Mungu akubariki sana kwa kutumia wakati. Ashe entito ai. Mikitamayiana Enkai naa mikintabayie Enkai tororua loshon le maa pee tenelotu enkata ometanya iyiook nikitaasishore tenkata ang. Etejo Esaai oleng pee tenelotu enkata ometanya iyiook amu kelotu enkata ometanya oltung'ani naa tenitaasa ng'ole tenkata ino. Loosaningo keeta esiai nitaasa tenkata. Ore peelotu enkata omenyaaki aany iyiook amu kilepu enkae generation naitoki aya enkop nijoki oye ore peejoki ijo nikaja nkorkoti nijoki nimepita kule. Nejoki ijo nikaja Tanzania nijoki oye kiimaitie inakop ang mpang'a apa iyiook tina kop. Etejo Esaai oleng amu itaasishore enkata kutumia wakati aasishore enkata. Etejo Esaai oleng anaa iltung'anak ng'eni mme anaa irmada ake oopuoito amu kelotu enakop nelusoo. Etejo Esaai oleng taasishore enkata. Tiaki oltung'ani litashare litashare taasishore enkata. Amu torrok inyoo? Torrok inkolong'i. Etejo Esaai oleng taasishore nyoo? Kijana wangu enkata. Ero tapala enkala. Nchoo ake paa itii sukuul soma. Tinimitii sukuul tenaa biashara epuoito lewa lirisiore shomo. Tenaa ilchambai eturitoi tuturo. Tung'uai emanaroto osotua le papa o yeyio. Amu ore ake paa ina aasita naa ilotu aishir toonkolong'i naaponu. Ore ake taisere pee kijing'aki inkera naapishana toltiren osinka le papa kirowua esiai. Totona kenya mikitamana inkera toltiren etala entoki nanya aajo mpapa. Wewe. Ore nkayiok naata ninye easishore enkata megol epurroo nkishu oo loomenye. Pee kidek Enkai nikidem inyi neeku torkimojik king'or. Omoro. Enkiyiaa ai. Ole nilo. Ore irmoruak ootanya peesishore enkata otii ene, kedakita nkera. Tenitu iyau bili ai, metudoto imbenia. Orkumpau lai, orkumpau lai. Ore iltung'anak ootaasishore enkata kejito, empapa ai. Ijo dii itiu anaa imborra, itookokino iyie iropiyiani maaponiki mia mbili piitoki orkasi alo esidai, amu mme olaomononi. Aya a orkasis otaasishore apa enkata litu eyamiyam inkishu emenya anaa empejoto. Orkasis litu apa ees litu apa edalare looturo le Simba amu lolo ladolita ajo etapejo neturoki naa keeta naari enkata esupe naa tenepiki enkano piiyiolou ajo keenya enkata enkop. Keetae enkata naari naa ore enkano enkorkorri keyioloi te Kenya mzima. Eji naa kelak oloturo ometejo Naa ore napa olong eton kinyorraa oloturo enkoshoke intayu naba anaa 70. Ore eitu ebau musho olapa nosa apa nkiri onkotelini ometaa ekiyioloi keji customer ngero dake iyie orkilo tadaayu neeku ore ebau emushaara indipa apa iyie orkasi nemetii orkuo lekino enkang niata siyie share. Kake esaputo tenkop apa ning'ua. Leleio dakitaki. Era da ajo didadisho amu ekipuo nkera ilchekuti. Amu inyala naa apa enkata. Inepu ilchekuti nkiitin nainosita enkolong nenyita enchan ninche idekunye empili. Alak aimutie Enkai lamayiolo apa enikunayie erishata enye laa ore epoito irkitoip eng'orore nimanaa aik inkituak torkijiji. Ore epoito orkishili noonkong'u nimanaa ainyal enkata. Pailotu adek inkiitin. Oyie entoyie egol taaduo ena kisiayiare. Oyie nijitoto mesidai esiai. Tenitu iasishore enkata naa nkera inonok ilotu adek. Ajoki atudo taa mbenia olayioo olaisidai. Nchoo ake ming'amu iropiyiani ena. Eterewa duo Mbario enker sokoni. Neji ee nejoki kang'ae naata esimu. Mbario yau ake embili ai olakatudo tembenia. Yau ake nakaawa yau ake nelo nematonita tolngorgorri yau ake. Enkata inyala. Neeku ore amu inyala enkata nelotu ainosunye nelotu aishir tenkata. Keetae oyie dukuya. Nemetiu imbaa anaa enigirara ntae adamu. Things are not the same. Ore tenakata naa ira olashumpai amu minyiliki ntoki. Totona ade mikitegela mayian entito ole naisuaku alo aikenoo tenda aji toljuma piyiolou enaikununye orkasi. Kirowua enkop anaa peyie eeri enkirisai. Ore dii iyiook ootipika apa ng'otiani imbaa oo ekitang'orishote metaa ntumpuli kiata taata. Kiishaitie apa iloibor sosi, nikiishaa iloomura. Ntupuli tenakata eeta irpayiani kumok etoni teneng'ueji amu kegol maisha. Kitang'orishote apa nemetii kitu kisotisho, ekitang'orishote maisha imbaa. Paa ilotu adanu ndala mikinepu maisha nikinepu nkiitin nikinepu enkitok. Naa tiniriku alej tenaa ng'ole oloso niutaki nkishu emenye eriata ajo nooda nkishu ang' naa nabo iyata. Niata esimu oo nkeek tomon oisiet nimiata orkuo le kine naa oloomurata nishiwuo. Ilarin oudo le corona limiwosh inkishu eminyi ilaras naa orkisonkoi otii naa minosa naa mitotio. Amu meeta enkolong nemejo imina nemekimina mputu etipika. Enkang naing'ata menye ning'ata nkiitin kai iko pemenya alak aitotio. Aijo iyie nitololong'a nemenye teloita pee ininonok elotu aibung esupe ntae. Oyiayiayiai! Aimana orng'oru eton ainyal enkata te sokoni oo nkorokori anya irmiraani ninya irmokokani paa esimu iwosh ajo kejaa ntare nikijokini etuata miet. Nijoki ijo dii ng'ole kabayieki nyoo ntare alang ole shani super force one. Nejoki mayiolo amu ijo ketogiruo nkorotik. Nemei eitu eisho ketimira itaa enkadi. Lewa otii ene oinyal ina kata laa pooki enkolong nilo enkang oo nkishu inonok nilo alenoo ntare inonok naa enkolong ninya. Ketayiolito ntare ajo olowuaru ira, orkonoi loo nkejek are. Keetae elde loo nkejek ong'uan neetae oloo nkejek are. Esipata neme ore peening'u oltukutuk likiyau niturie ntare amu keyiolo ake ajo idung'oo miet nemeshukunye. Neeku ore ake peejo oltukutuk nejo kanu dii duo taata ntare neji Jumaa nejo eewuo olowuaru loo nkejek are. Nerujari ntare pookin adol ajo kanyoo enyae. Nemibaiki eyieu olchani nemibaiki idurrita. Eton amanaa ainyal enkata. Losho ele lormaasai. Emataasishore enkata amu torrok nyoo? Nkolong'i. Mataasishore siyiook irmaasai enkata. Eshomo oloreren ogira aasishore enkata. Supa enai, kinosita enkolong irkokoyo. Ena, ore ninye enoshi kima nikijo tipika enkima esimu, kai doi oshi kinokie? Enkolong enyita lewa lemeirura akili. Kinosita layiok enkijape lemeirura lukuny anaa iyie ogira aasishore enkata. Ore piijo aloo neji leta tano paa idumunye ajo amaa doi kulo lakaishinda le Safaricom le taata nenya, kainyoo ishindayieki ilewa lemeirura lukuny oinosita enkata? Kepuoito dii too ntekei, nepuoito too melin, nepuoito too ngarrin iltung'anak ootasishore enkata. Tapala ijo nyuo taa olee tormarei litii. Tapala ijo nyuo taa enkitok nanapita enduata. Mintoki aitayu osesen oba anaa osemendi amu menya irkono. Kakwa nanu etii ena? Maitasho. Aidipa nanu injili. Itu yae, itu obua. Ee. Ntae kaajoki duata taata. Tejo dii kitobua taata. Oye mikintoki ainyal enkata. Lolewa, kemakua teninyal ilewa enkata. Naa nyala esipata Enkai amu nchoo peerikino suan ewoshoto entumo raso, esipata Enkai natii shumata. Kimenu amu ekitemena lewa. Neeku lagoli isilen amu keyioloi ake ajo meeta entoki nilakie. Naa ira olaiguanani kake kewosina enkiguana. Tenintashe torkiu neji totona elde amu meeta enijo. Ore elde totua otasotishe neguataki ntokitin oo nkiyia amu iguanayu meeta empoint. Nejia taadake etiu loonyor Enkai. Enkata tenikiasishore enkata. Tapala endala enkata. Lolewa mataasishore enkata amu torrok inkolong'i. Metiu inkolong'i enaa enigira iyie adamu. Every morning, single morning nakenyu naa dukuya iloito. Naa ore elototo niloito dukuya naa eniendelea moruao. Amaa dii irmunyi amu lelo loipang'utua kuna ayiok orkishili, ayieu dii kenalelek aa oloipuitoto. Ilarin aare neponu nkurrot inkimat oolukuny anaa loo loonisuaku nemekurro ng'ole telde ari. Kingutita pee kiwokunye ena nkawuoi metanya nkejek orkasu neeny nkonyek niteru enkutuk aikirikira kalo ele nijo nanu nejo meekure naa adol entoki ai olialo naa enkata natanya. Enkata iltung'anak. Ero neeku tapala enkalamu ekiyoki aanya enkata. Mincho enkata ake neeku mekitanya, nikincho Enkai nafasi sidai nisotishore. Nikincho Enkai nafasi sidai nisumare. Nikincho Enkai nafasi sidai niranyie nena kerai nataranya. Nikincho Enkai nafasi sidai nilikiorie enaa ole naisuaku. Nikincho Enkai nafasi sidai nilotie biashara. Nikincho Enkai nafasi sidai enjeunoto. Enkata, ata enjeunoto. Kelelek iye tenda boor nitu ijeu idipa tembae inonok etaa iyie ine Enkai etejo esai oleng. Nesisi Yesu oleng. Nejo nena oleng. Enkata, nafasi, tumia nafasi. Maana nyakati ni mabaya. Natoyio esumata. Entaasishore enkata nkera ainei. Entaasishore enkata. Pemintoki aponu agor ate niokioko oltupa oldiipi. Amaa meekure ishooyo ntae lomini nemishooyo ntae irpastani torpeepe etara ntae ilaitiwua lemayiolo ajo abila. Ekijiki nkuk te pooki wueji nikilaikino. Neeku ore amu itu intobirori nikishomo anya dotikomi nilau enilo neeku ore enikinyor naa piigor kewon. Mintoki ntae aok irkeek amu keetae oshi taata lemeisho oleng. Nchoo ake piiyieu niye naaliki olchani opi. Naa nanu larikoo te masishi pee kiranyaki iyie pooki pooki sikiriotu amu nanu ekintare. Amu Enkai nitu kijo airorie itanya pooki toki. Aaku itanya ng'utunyi toltiren niany Enkai niany orpastai niany mpapa lino. Nekiji kijoki torrono ele amu nkuk epeju nijo ele ake laaya. Kainyoo itodua? Eloong orpapit. Paa amaa tenemuta orpapit eloong emishukunye naa? Oh. Kera naagira adalare enkata. Kake kirowua enkata tenedalareki. Netejo Esai oleng. Esisi Enkai emayian. Kai nikilepie nkaik ang aomon. Baba tenkarna e Yesu. Atejo ashe anaa osinka lino. Ashe tenkaraki ena murua oonkorkori. Ashe tenkaraki Valantai Olaitoriani. Ashe tenkaraki orpayian lenye. Tenkaraki enkata ninchoo negira aasishore enkata. Metamayiana ntae Enkai naa misho ntae Enkai enkop. Naa mikintalala Enkai naa mikincho Enkai omon tenkaraki enkata nigira aasishore anaa oltung'ani ng'en. Naa iyie ashe tenkaraki kulikae aranyak otii ene. Ashe tenkaraki lalikiorok. Ashe tenkaraki irbiasharani. Ashe tenkaraki inkera e sukuul naagira aisuma nadolita taisere pee itigir ele osho tosina. Ashe tenkaraki pooki ng'ae aduani ogira aitobir enkata enye taisere pee tenelotu enkata torrono neeta entoki natasoto pee etum oloip oirobi olutoo taisere eirowuaja enkolong. Tamayiana lewa lang. Enkai tang'adie iyiook inkoitoi neme nenkai. Tang'adie iyiook inkoitoi naaya indamunot pesho. Tang'adie iyiook inkoitoi naitaa iyiook aidolasa Olaitoriani Enkai ang supat. Tamayiana iyiook mataasishore enkata pee mikinchir taisere. Naa iyie ai mincho nkera ang minosa osina taisere. Mincho nkera ang mishiraki tadalare ilo papa lenye enkata. Aarasai Olaitoriani. Ore eton enyorraa iyiook enkop, neton kiindim aashom, neton kiindim airoro, neton kiindim aataas, naa inchoo iyiook mataasishore enkata amu torrok nkolong'i. Atejo ashe Olchore lai supat. Ashe. Ore tena masho, taasa irmonek onenking'asia. Tenkarna e Yesu, ematejo esai. Tooshoki Olaitoriani inkaik sidain oleng. Ematotoni taa peetum Enkai atamayiana iyiook mesisi Yesu oleng. Kayieu naitoomon MC peelotu aya ena rishata pee eret iyiook Olaitoriani. Etejo esai oleng isho irkuti aranyak.